Into efihlakeleyo kuwe, sicokise iinkumbulo zeentliziyo zethu ngokuphefumlela komoya wakho ingcwele, sesikuthande ngokufezekileyo negama lakho silibonge ngokufanelekileyo, ngaye uYesu Kristu inkosi yethu, ohlelela zonke izinto ekunye nawe nomoya ingcwele konaphakade. Amen, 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 amen. Awathetha uThixo lamazwi sithi, mna ndinguYehova uThixo wakho, akuyi kuba nathixo bambi ngaphandle kwam. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Enzela umfanekiso oqingqiweyo obangwanye into efana ezulwini phezulu nasemhlabeni phantsi apho nasemanzini phantsi komhlaba, akuyuthoba phambi kwazo, akuzikhonza njalo, ngokuba mna Yehova uThixo wakho ndinguThixo nekhwele, ndiyohlwayela inkohlakalo eyise phezu kwabantwana, phezu kwesesithathu naphezu kwesesine isizukulwana sabandithiyayo, ndiwenzela inceba amawaka abandithandayo nabayigcinayo imithetho yam. Akuyufumana ulibiza igama likaYehova uThixo wakho, ngokuba engakumyeka ngabi natyala lowo ufumana ebiza igama lakhe. Amen, amen, amen. Khumbula umhla wesabatha ukuba wenze ngcwele, wosebenza imihla emithandathu, wenze wonke umsebenzi wakho, kodwa umhla wesixhenxe isabatha kaYehova uThixo wakho, akuyukwenza namnye umsebenzi ngawo, kwawena nonyana akho nentombi yakho nesicaka sakho nesicakazi sakho neenkomo zakho nowasemzini ongaphantsi kwamaphahla akho, ngokuba ngemihla emithandathu wenza uYehova izulu nomhlaba nolwandle nako konke okukuzo, waze waphumla ngomhla wesixhenxe. Kungoko uYehova wawuthamsanqelisa umhla wesixhenxe, wawenza ngcwele. Amen, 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 amen. Bekuyihlo nonyoko ukuze yolulwe imihla yakho elizweni oliphiweyo nguYehova uThixo wakho. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Thou shalt not kill. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. To have multiples of relationships is not right. Thou shalt not commit adultery. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Thou shalt not steal. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Mamelani ke Gildas. The Methodist people do not hate each other. Yes. They don't gossip about each other. Ba confrontational, ne? In moments of disagreement, they communicate their disagreements in a most respectful manner. Ungangqina ubungqina bobuxoki. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ayinqwenela indlu yommelwane wakho. Ungamnqwenela umfazi wommelwane wakho. Wena. Nesicaka sakhe nesicakazi sakhe nenkabi yahashe lakhe nanye into yommelwane wakho. Amen. Amanjongo njengoba sifundiswa ngelizwi lakho elingcwele, uba iintliziyo zokumkani zilawulwa nguwe, uzisingisa apho ubonayo ngobulumko bakho. Sithandazela isicaka sakho uCyril Ramaphosa, uba uyilawule intliziyo yakhe nezabo bonke abazinkosi kweli lizwe, kuze bathi ngenkumbulo nangemazwi nangemisebenzi yabo balunge, bamane ukudumisa, bangcwalise, bazame ukulondoloza abantu bakho abagciniswe bona, babahlale ngokonwaba nangoxolo, balunge. Yenze ukuba unetarhu ngenxa yonyana wakho othandiweyo Yesu Kristu inkosi yethu.